Өте күннен күнді терген беріні көрәтшілер. Бүгін бігеге наға жүге тергені дейін келіпейт әдір ғылға Шамаевтарға бігегіні көрісті ғаға әрігер білілер. Артыска, үріғыт, Ева Шамаева. Я привет. Будрин колбаха мод, ипотека какие мед, юрен котен, хангагал пухитнен, бли, дви, нынгю. Ламмит. Ламмит, бубу джейт тунут. Ага. Кархэвэ джейт. Спасибо, махтална. Ага, бучиат касиэн лях болар. Беги сюся тон тёттен болар. То бу второй светах, иди кирэн кадырёвэ, мэмме, второй светах, оно тон площадьнан ахтака сюся тон тёттен болар. А чё оно бу былырын кирбэ полақтына үлягат бүтэлік болар, адеватта? Бүтэлік, чаханы жүрлэта лоққанды бүпэтілдер жақчы. Эльбэтр дэнер, оңыстаған өссэн бэнер күрдік. Бу сайыны хопты олог жиағыт тахан краскалатыгы толог көрөбіне еген. Оны бу тергенгетігер өссі тоқ бұландақ қатай. Тергенгетер баламыт әлбәғ, бұлырын бе успейдамыт бұл ұлқан тоқ гаражды тұнды бұд. Ені ме ағуған төт күрдігі. Икі масыны керек. Икі масыны батар, авто анақ, арылық. Ағылар де шөй батық автоматическийден. Ат егер білі бойлер, бойлер болын. Уғыт, емкіс, пыттен, тоқ пыттен бартыныне тұрар. А чо ана уғыт водовозканнан келер? Водовозканнан. Дегенен бұл хәсеттерге келен тұрар. Он тұға бұтын бұйыл успейдава попылу, әйелін центральное отопление қолбымны бұттен. Бұланын ағы жағат. Бұлан ағы жағат. Бұлан ағы жағат. Восхищаюсь, но был была на виде улельбах полон для красоты девять от этой роты вот, а так. Ева, мы была на эти галаны тыр долгое мы бенг фамилия, не похахалы мы девать тарасваня, шакар день девать, ага, они эпитинг де эвенки не день, ага. Ты оно кине мне себе кию не эвет на лорд дардитинг да? Кине была на гору той дубла, где гору той дубла ранен, а чага хедживуты мы вебер, на гадене, ты блин лёгкая вида, она огородары болуды, хвеккері болуды, ябыла нетта, там, интиманты барта барады. Наха, көрімі наға білі көрбітім, сөбе әма ұлбітім, онында туманна кәлім мінеме. Толдаға жауытығар, олдаға дейбіт. Әлен қаңыр бар болла, деп әтті? Ондық болақ. Жаңын бұйыл олық жиағынан жарықтананған, хвеккен ағаяқ дейтің, деп әтті? Ағаяқ, Дахатакам теплица им была не вот это, нет, ханнера, кра, место так старое, ты говоришь, что он на ванне кнеха на это видит, как бы хаяне. А то бутерки не тянет, ты же была речона. Он тут сюда идет. Он тут. Бутерки не говори мне барда, место огурка, где. Огурка на рату только не хпут, манна была на были билингили это для нен чил зона на рату. Эй, на чё? Ага, были, бу ровно мансарда, дети там так сар мансарда лах, огур попут. Ага. А чё она будет джангу джета, да? Будет джангу джета. Ага, елэхагам. Елэхагам манна лороллор. Мен була на... Кендерді баға ханалары болатшы, бәемді баға ханам болатшы. Джамын күтті бейттергенге жағаны жиғы олар өден. На чё иди? Он тұға өнті икі хылағы та бұл жа тұққа келдерін ағыла бұдым. А сенген остава тақынны мама артақын? На чё? Маны түнігіні нарелылар онда. Ас бәлем, келен ағай. Менім онда өте дейден, краскалы дейден, аға да шығын, атек самын келен ағы. Мен бұл әні бұл мәнна түгін ағы білі көрдім де, Улахан да Улахан терраса деп әтті бұл. Бұл әні керген мен әліккен планировкауды нұр бұл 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 олырон специально қаз бейді біл әділдерін көрдіп, мұнығын бұрдын қаяп бұл. Бұл әні ап бұл, сантиметрін бұрдын ақ бұл бұл деп көрдік те. Манна дейін әні әжі мен баға ғаналап дақ бұл бұрдын. Керген әмін әжі түк бәді ұғанар. Жеға өлейін бәді оңыр бұта әлбәғ, елетінен тұттыра қайыры деді әжіғады әлбәғ өлейін бұл әні. Манна әжі түк бәді мебіл оңыр өлейін бұл әні. Көрәтшілер кесірдәтің дә кергенін қанны өлелерейін.
Кергенин мен улана Амматтан Хынчар, Иван Родионович Шамаев тен, Булрин Колбас Пупут. Без испыта мекине олла хаджан. Икен ото актерской, икен культура чуас пыт. Ол курду культура бихине колбабута. Бүгін иккерім микрофон нақ болын үйел аға бағалыға көсті баққа қалыла. Керең дәрі абады. Әлім бардың ие бі бәді кәпсир болды деп әтті. Бұ террасатың краскалаты күт. Бір слой. Бір слой краскалаты бұд. Бұ бұланы біле... Бәм әлі ғатыр иккен аллергик болын бұд білі бұд. Хыта оғайын красканы бұл ғаты бұд. Ондығы бұд бұланы тейпілден тұр Бәйбіт қайыбыда түгірі сүйе бұд, бастығы бұдың тұтта ғажыр бұллық бұд, жәмі опыт бұд, соң қатча-батча, олейін бұлана қаттығыры үрір қаттырайын көрістіқ бұдіне қайыбыда. Және чуо, үкендері өк бұд, жәмі қандары мартышкен тұрудың бұлыла бұд, білден тұрыр. Опыт дегіт. Опыт дегіт, қамай бақ бұд. Мала жасты. Оны бұны ғай жөдік мұнды кергеп біте бек кетті? Әті, ғаңа жылы нені тоңа-тоңа кергенім барқан. Тоңа-тоңа ұяттырда жүмі бұдырар дейінді. Тіне ғай жөдік көстерді. Жа, онына бұ білірбінен де ева. Бұ ғаңа жағай керем барыңы тәхеге әлбәқ өрқаттары көрістігіт. Оны боланы бұ көрәтшілерге сейілі көпсем де бетейін, оны бәйін сөбелерге немей беренде, ол тұғынан бағылысты тұрдатыңды. Бұл боланы біл әппетім күддік, бұлырын сайын тұттан сағалап бұд. Бастықта олағына ғашуды барын еспетті, тұттан ағалап бұд. Жонтон білі бригада кәді әйіне бұл бұта, жауыл күрдік бұл қорабын боланы 4 сентября бітті тұттан ағалап бұдыра. Ол күрдік жа біттен бір тұғары ұған кенген күхін бітті строй көті бітті. Дегенін принципі нормалі болады, қасы үсейін күрдік тұлына болады, Вот он там была на такие дебит был высокосный балан каллади, олеем была на ол до причины не она была на бубачулахан день тут работаем перебили, хочу уп надо была квартира тут надо лаво полом быть, чем перебили кирахсар ва тут кирганника кирдигет кирдигет хангажелнина хангажел бутон нахаж хангажел корестивит, ол олоран истакпет не эмиске это не манна коревите это не караран келер Әстейіне де мостата. Аны бұланы влажность біле туынан көрір бұлақ бітте. Наға үрдік, әтті оңттан тақсы ағонша боланылар еген жеу үрдік. Ола істенелер бұд үтігі тұралылар. Ола бұқанда жақчыманды үтігі тұрар істенелер. Уға та тақсы. Уға та тақсы тұрар. Оңтыға бұд бұланы мүгіні венна қарақ бұтығыр барта қараған керім барды. Бұ бұланы примерге ұрағы да бұд. Бұ бұланы бастық әдәтәз, иккесті әдәтәз, маңды қапқара болан тағысында тұға. Паталоқ тұра, бұ паталоғын кені тұрар. Олық бұ маңды күрдіқ қарарды де? Бұ маңды күрдіқ қарарды. Бұ бұла әнчіғай дәнәні маңды болар, әрі құраны ғар бұла біле, жөтерді күрдіқ болар. Көстірігер нормалі Онда ти бистрено кореби таре, бана. Карамар ебилте не бидене. Карамар кирем барда. Он там била на кайатуд. Етак пецем би биле стретине кампанија утерин, чен утаре бараннар патологтар утаре кадилер. Он ол ухул би патуар кој дебит тоа. Ню би тој не мене капкар. Карамар. Иккетаси кенера. Ана била на толку долар тилар. Он там била на ана истинелер битигер. Эти бигинан. Би особено би угаллар. Угаллар ми би тој ню карадалам не биле. Кинан Тоқтар рамалар ғанген үддігір слой, түнік. Түнік үрін керем барды, тәлейдінің керем. Олы түт ұжы тәлей керек оқ болады, спора. Бұ ағай үйірін күттен тұттан керен еспечен ұқына бұтанғандық түсті. Олы паникалық жа бұлды бұд, аны бұланы біле жонның күтті көпшісті. Жон үбілі күттір. О, жа бітті, еті тоқтават, бұғағаланнары бара тұрар, жеғадың көтіттірін, қот тұттарын дейін жа. Наға қомайды күтті. Қомайын бұған бұған бәтші олаған жені тұттарын барын жевіт. Құлы ғын алақта бұлла, аны ғыра бұтын тұқ бұтын ұрдық бітті жөтігеді наш ачак. Олейін, боремсе білейін даған әп. Білейін, конечно, лаппа-лаппа ғыддата, лаппа бәттіқ Қарата ғоқ боларын күрдік. Амастан, сөне қарата өз кәбітті дейін мәңіна бар. Біле күңі бұд, бістігі причина. Сөтеке тұлыян
Бир хоканнер олурох канада, да? Хоканнер канада, хэм. Той такая. Иксе хоканнер. Кын кит битчехим персигирэш. Без мас тем более олох нырхтэк сигирэш. Он там была на икис причине это была на газ под кирелигина были стяжка, ну куда стяжка. Хэм, стяжка кутулар, он на пушкаларынан кайятатла, курдататла. Он только были каптиловка была, баста, мистерил Пахарардлар, он на была на были, тугунан басты кайте хаптара, эркерин ден, тугун ден, были глаз ары кра тукка бар болдун ден, коска. Он только вот была на бутун ини была на тагаста, крыран тагаста. Крыра алла. И кэсэ тэс бют бютун ню кры. Он только вот были отопление гирбитигер, барту улдан түстәди. Икес причине. Ол ен олох кайдакта ен дие тутта хаджар жоңго хөбелемете отопление кирелигине кын сташкакты куттырбап болады. Чекеде хәтө якына деп. Көрөчүдөр истин. Онда буллана, онда тун мен авыр ин бир сикте аус материал болар. Ол ен бир туттар геолог үчүн материалы көрөн талан билеп пикедери. Тогу жетекке икесе тәске бир мас урулдубута. Ол мас бүтүн үйтөм анда көрөн тоқтатын қарарын тықсып та. Хотя мен бұл көрер болдық бітсе бригада бұд. Нағанты кеч әйелдерді. Қаз бі дима тұқ бұқырадан, изиян нақмаға бұртың тұры бұраған. Ол ұнырғы жүнді кеч әйін дейін өтіп бұттыра жені. Оғынан бұрын хемпер біле кей бұртын хатам кәнкетән көріп бұлады. Қандар ене керен қалар, қандар ұнып болан қалар. Ол хем бұлана жолық. Қайық қанады бүт. Білі жүндір, бұт күліште ман тұттырам бұран, чүгі хабаттырым жа, бік көрі әді қанады бүт. Кәлін бәң кетән, бұртын қаян, бәң жән бұлда жа, өмейін, ондықтен анады бүт. Бұты ғана ағатын наға түхеріме. Аңдыға. Кім бір олырыр болар бүті? Олырыр, бүттен түбі білейін, күрді ғаты ғ Онда была на тугу хайық қанады бүт олық. Өсі бір хүбем ден, онда да бәм опыттан бұлады, тугу вентиляция бүтті бүрі қанады жеға. Кейтті де ғана, разы. Бұтақ жені тұтатшыларын нүктелдер де бітті. Амай главный вентиляция. Аны білейін, құлы өте строительный компаниялардың айталағын де, проект дома кирбете бити, вентиляция един. Эти кирбете бити олар начин було, тоа е рачунка обранетлер. Дивете. Онда хубаво курдук веле страшни кампанија ларга, тие ако багаравен, проектот ке лери ханаде бити. Пошто ки бије холора бил беле дивти. Оле им било не го рестах бити. Мандик вентиляција, манда било хта, кайх тахтен, ханта ке бил беле плати. Билигин бије тохто бул ка барех бит, анта ја ваджетин и се тун карех бити дивете. Ано кирет рока, ано би кире ранголох. Үйнәй, аран көрі. Бұжиға үйнәр хевек келдерген тәжі тәрін ұрттады. Сайы кемге тәрін кәбін, кендеріме тұпсалар. Білеқанды көрі себекке күлігі өлдер, үйден күлік көтір ұрыбын. Антон, бұйыл өсі төмедеді ағайы хевеккен ұлаттым жа. Жеме хеведі үнің квартира мен бүттін хевекке ұлады. Олус да крахевай жиға керді бітті бітті. На-на крахевай. Ол дизайным бәртім бәғат кергенге дейін оңыр бұқытта. Кәгенім біл әпетім көтті қайқаны қайғады. На, ұмелай әлілі, ұмынның қалуыра бұ. Қан-қан-қан әдей, қан-тан әрі кәлі бір. Арай, брос, мүштам әді бұл, намек түрер әдім, кене қайып, манды келесің сонымын. Ой, нәчеде. Ол ең бұл мүмкін сүрпризі бар бұта. Ева, бұл үйті бәті керенірі. Дұра боларың нағастық жи-жи әкілатын бағалысты әтек күтті дебіттір. Бәсі, мақтанымын, бастадан тұран. Ленташнай? Ленташнай. Ленташнай. Фундаминақ топыттыра, теплый болақ. Ол ең күгінің наға жүйімінің сіпсілас. Бұл басты кәт әскет бірті чоны? Бұл үсті, бүтін үйді әдуғы, теплый бол болын тұрш. Бұл второй свепі, де бұл ғамен красотата дем болын. Бұл бәрі бітті. Бұл мекергенің бәйті барығын күтті үйл біттірі, түгі, тұқтың болыр. Люстратын. Люстратын, Вот, он на тон тебе мне говорила, ну стадиум. Эти вентиляции, то у нас, как все они спидим, где? Вентиляция на вламан, как тебе лиллер. Он на тон, да? Кастер, да? Эй, ультра, да? Ол үйе тұрар бейті. Ине қас бейді қосқа бар болуқтаға бейді.
Алар мен аны билбетедим. Мен че бир кыска мандык токтечилер ди билергилы. Биреттигер, уна отыраттигер ди. Билейм булларны токтен сүбелилер. Кыз бидди кыска мандык. А, вентиляция бар болуп тактенди. Ага. Уны биликке псиабетин ди бу эстенелери мытылдар а дептин деп атта. Уну тугунан эң курдагыны. То строительная компания бит эту арендалан олассар, осушитель дете. Булырын булырын булан кыгын атын хос осушитель те, будан локан осушительдер те. Бу турар де булган. Турар. Кылагы берер де. Булан оборор. Оборор. Влажность оборор. Кыгынын булана икки осушительден 4 бедра ут суткага. Олок бедеринен у. Бедеринен у прямо утаксар. Ага. Ол қанны тұрары бедерін, қайдақ? А, бұл есет түгер. Бұл есет түгер, манна, бұл бар, бұл тұртағы да тоғылды бұл дәулейін. А, бұл манна. Бұл манна, мұстар. Кетірдің ұны омырын алыр. Күгін өттүгер өтшаны төт бедеріні ұлағыт, онтын бұл білігін? Білігін бір бедері. Икке тәске икке тұрар манна. Қолбан бір бедері болы, ұлаты хен көрінірі ден. Ага. Ханник үчүгө ден даже 91 хөбөлөр кеген го бар теңдер. Бул биле интернет кана хагамыты хатан көрбөтүм даганы хим бир. Мен атын магайндарга да атланалар. Ханник тең көрдүк. Ага. Бул мен заказ тавдым мая берсиңи. Тукөмөтү. Бара болган көрбөтүм даганы хим бир ага. Ага. Бу болдан үч айты кер битеп теллей утары кайдак тугунан сух вот ким кете дебитте. Ото ти ага ти ровно кепсите турут кепситром ди. Ондан родные докторнан кайгатып ит туз сода биле плинтусын аннан эн тагыстаны улам барам бир кутан кайратып туу оша такса турпат тасөттүн обработкалыбын ондон быгыр бүтүн туусун сода колбутудан бар кутан кайратып от кетен көрөм хибилин точно бу хүдан калла ден этеркем болуп болду ди онду хотелось бы верить бүтүн чалы таккан но Ахсторою курдук болбо такты жиңнах болок деп аттат. Онын Ото пока инник тете тохтар. Ото жиега толу стен кирагевай деп атта. Бу түгөр бихи бардах бытына. Кухня совмещенный. Ага. Гостиной дах. Гостиной дах. Ага. Манда булана тохте кабы. Били бардым по современному. Хаям бу тоңгора хатыбы, жакчы били бардыр. Күйүш бүтүн. Онна бу холовра даже бу квартира дедим. Чагы бүтүн. Ага. Бевит или бит менен оңор бу. Хатыр бардыр бандык бевит биле Как говорится, ну человек такая частичка себя урагатывает, баратыгар бары. Бу курутун манны живой веке тур урагатывает. Начи, кергенин белахтир. Кергенин белахтир. Начи, ки. Он бу манны туах бу веранда атыр тақсағатты. Ага, инан тақсағатты. Ага. Абатын нарик. Бу бүтін кыгын билет, сегирен манны. Бу сегирен манны бол бүтті. Он бу краскалы ген жан деп теккесе тәген. Ага. Ага. Успей да так бүтін бие көтерді. Он да деп пока лог ремонтный тоқтақ тұр. Бу мен бен баға хана мәте, де американский деп ке дейді. О, кинелер кер көрен, сыр. Манны бағар рәте ма хатира сала. Кухняттан. Ага. Мен мен өңген кепсемире. Мен мен төбе әпитим деп ем баға хана абынан қайықпын бағар бүтім деп оны әтебен оны оған жарымды хайшы дегергенім бұртын. Әттен бұрын оңыран яқты. Хетінде мен хайшы өте тұқпұтыр бұланны өте. Еккен бұланы японская тұғы өбілі өте стиль ол бұйығыр. Олен бұла мана японская стиль ақты оған ұрық бұтым бағар беседка. Бәй как раз көрбіп бүт. Оны тұн постепенно оңыстан ұйық бүт. Эти уголочек так бы специально. Бага ханават барта толдун начин. Спасибо. Оттан бир халга тугер это тагай, кисалыр тугай битти. Кухняга Кухня вот была на том, ебу, бевит проекта опыт. Были интересные идеи, какие заказ тиркахтар, бен багаргана, были хаспи деми тугун бартен, хаям бут уголочек ин туханам бут ангарахта опыт, вот там хаям тиви курдук. Туга стиргене били. Мен жинан араа бат мушнойттан агалаан каяан ди. Огонун баран кенники биремея бу биле бу плесени кетти оксуудор. Анан барат он жерде. Аллах. Хим бир кайы турар кел. Кайы турар. Ага, кире турар. Ай Алисандан бу умный дом, кстати. Умный дом.
тухтар бит барда мен туну колбаналар, Алиса нуге. Э, бу лампалар гет, люстралар гет. За кадром трон на гаджет колбастер. Она бу манна барда кордурди. Эти влажность. Холору бу билиген тюбе басушитель аджа олили трорди, он нэм пир влажность бит, ну, кей градивати, тюрден алта. Норма та кастем була чене? Ото дидин, бюхонга дири норма ден, бюхон беска дири ден. Он гунем баран, Хемпир, никто влажность так сарает. Вот тут танкера была на багарче, хайра дует. А что она была билиген, сайн, кемигер, эхеги, и киситаски, ты говоришь, ремонт, это было тура? Ремонт, ага. Бухоспотом, когда река? Сайт. Бухоспотом, хагалан, ремонт, нанер, вид? Ага. Бу сас, анер, турорта, вита, он был, боча, будинен, гостиный день был, все? Только были, пока вихе, бебе, топотом, гостевой. Гостиный детям, да? Гостевой. Ага, он был, кергеним гелит, я на минке неха сюрприз, он рамон, бухо, хохотан, хаятан. Краскалатым, ага. Комбинированный кандидат, то ходит так, бу истине были синеватые на хальбахате. Он на хочу ты были, то ходи пер, махенга ти пер белере, хубелен, або ман морока инде. Бен краскалатым. Бен краскалатым. И ти трещиналарым братан герметикнен бюлен. А то бу, потому что махан умья то квамат костерете. Олиген булан бартын бөлән, манна буланы текстуру дерева халларан. Ана барна хәшә була дим бәй бастынмагай. Буат онда то. Нәһә чөйди көстепте. Ди? Чевай. Дюлекс краска ти. Дюлекстер. Ага, дюлекстер. Ала мен өле нәҗәбе. Ой, ти картина на мен случайно кәлбә та картина. А? Питер танцаган кәлбә ти. Эндик пенен дип күрдек, Ага, кандай бир нучу болгон көрөм барамын. На нучу болгон атылы турар эте. Оны эпте бу эта картина вас ждёт деп эте. Эп тогора билбеппин. Эмне мен аны истекпин. Оны көрөм мына хавлатым эл бакпай. Мына задачная моя картина ди. Кандай биле мен хата бем символым символым луна ген. Күн болбакка ыйбын. О, чакчык та мен эбиттен барамын. Тети курдук. Биге турар эбит. Биге турар эбит деди ага. Бардым деди. А то иккиси тәске билеген ол краскалы жагыт, он курда жагыт. Курда жагыт. Такса жагыт та? Тере. Такса жагы. Бу лестница тебе просто чё иди? Лестница жагы чакчы. Баки мечтата жагы курдык ди. Манна дина ми баган абын хайды бу японский туалет келен турад ди. Антуротун турорук такпыт. Хылытар дия. Хылытар дия, су ер дия. Варта варта на горе. Атышу гей. Он такой трохтах туралик. Думан Алиса, холбанан турар да? Холбанан лик тупака. Раан турар. А, думан нолу ремонт. А, ремонт бюро. Тон олиген ценник. Бо ме, бле, парящий небо ден. Ащий потолок. Он оттар бу пот. Ага. Интикабитер бу ты барта бело-золотом стиле бу лухтах. Бэм бага ханабнан. Бу манна бу осушитель. Осушитель бут буду литу. Эти стенелер бит көрюм. Эти тюнмейте карата. Он эти каратын каятах кайдырдык болар. Вот эриен. Эмпир маны барытын, көннерен, стенелер битин көннерен. Барытын шлифовка выр бол. Шлифовка нам бар. Эти калбуттар дейте хити барта эбезет чагайды. Стенага, солдара. Вот, бо мене ми бартим бебіді лівіді не саме, просто і того лбу пит, комоду. На чуй був бути. Он на бо бебіді лівіді не білі. Бо тухті не тих. Епоксидная. Епоксидная смола день, дівати смола. Он лігом стаджавит. Просто комоду мене кіргет як кася пебіті. Ага, на чуй, бо епоксидний день, ага, я біля бітім. Ара бартим бігам фантазія гнам була жі. Я мене хаянг онгору концеп. Она бо білі джіям курдук бо Ана бу ите золотой тохтор. Ме ханнара барда мере бидди бидди агалан эвне. Ата жела кеандык болда. Ана чи. Насны мунун ханнар. Ой ти мене бу Сочига. Подругам каябыта белектебите. Эми рах пай турора булан улан баран. Ите яха бас кынат, эин кынатты эйди көрдүк. Не манна алак краска. Бу краска бана бу коспан жаулас бидим. Денбе. Олем бу турорумун. То я така тухпун, били кинчик методом ошибки проб, продукте, олох атан өмі бағар бұтым, он тұқым олох атын өмі тақсан қал бұты.
пока такой дом не брал, хлана, тяжат ангарер деребись пинде. Чабулу. Так и рыпалангде. Ага. Хэвили уйгун, хэвили ага. Ага. Он только вынул хайи хитчавин. Будина, у тебя господь болох, это болох тахт, это болор буди. Ага. Ну, а мне пока ремонт турар, улин, буду обстановка, такие ленка рыпкаи. Бо мне были плачущие стены, буманных пулар, страшно вот это. Харар бы тоди. Он эти, то были хатскалры, пытымди, он на бубути, бубутимирный пытымди, плесень. Страшно, тюник полон. Тюник полон. Ага. Олар пыттыра бу. Блин, бартым полностью олар пыттыра. Он у тебя ханга бастыг условен краскала пыттурар. Это мой уголочек. Манна балханым на альпях. Манна. Гардеробный. Ага. Ага. Гардероб так пыт. Тяде барта онгалла не стэнэ дина на хачи булан бақсық так. Эйл онгаллов на гэнэ сэгэлдэрэ бикрэн. На хачу гэ джэлэкэд, барта сатаннэн, барта чу гэ болон еба. Ола иссюрақ тынан нүктен бағарабын, онны көрәчілер дағынан нүктектері. Онны жабу ханға тутағы жаржанға ағайық тылы сәйтенді, бұл бір мені дегалды. Саңа жей тутағы жаржанға, тұн тихүбелер біттейін, қаяң жын, тұн бәйбітімер. Тұн үші болдың жын бағараған әтебет, онны ұлан аттын, хана түйірей ұқынады. Ага, то есть так, ки олок булади, олок карас кусян, белем булок канада вертигер. Чи карачилерге? А нэски карсях кадиен тебин, а на ева га улахан нэк ден, махтан абин. Махтал, яха махтал.